We are confronted with unavoidable administrative processes which resulted in the delay in the payment of the pension benefits. Isebe lezokhuselo namagqala omkhosi lithi alizukuba nako ukuhlawula amagqala omkhosi ngokomdala lizisikele wona uDisemba. Sibambeka ifamily lapho umkhwenyana nomakoti wakhe basazositshela ukuthi basebenzela bani ukuthi kwenzeke lezo zinto, kodwa kuyo kuningi hayi abantu abangabhalisiwe akanawo ama-document hayi baxhaphakile. Umphathiswa wamapolisa umnumzana Bheki Cele uthi ucimicimi wombane unegalelo kulwaphulo lomthetho oluqatseleyo. Kwezemidlalo, njengoko ifikelele esiphelweni iWorld Cup yeFIFA, iyabuyela imidlalo yePSL kwiveki ezayo. Molweni emakhaya, nanguvimba wangokuhlwanje. Isebe lezokhuselo namagqala omkhosi libhengeze ukuba alizukwazi ukumelana nexesha eliqingqiweyo elinguDisemba ukukhupha imali yamagqala. Oku kuza noxa usekela Mongameli David Mabuza wayevakalise ukuba urhulumente wenza konke okusemandleni ukuqinisekisa ukuba le mali iza kuhlawulwa kule nyanga. Isibhengezo esitsarhayo noko kumagqala omzabalazo. Isebe lezokhuselo namagqala omzabalazo livakalise okokuba aluzukwazi ukufikelela kumhla oqingqiweyo kaDisemba wokuthi jwaxe ngezimali lamagqala. Ebutsheni balo nyaka, usekela mongameli David Mabuza wabhengeza okokuba yi-37 million yerandi ebekwe kucala ukuba makufakwe le mali ebantwini. Kodwa usekela mphathiswa wezokhuselo namagqala omkhosi uThabang Makwetla uthi ngenxa yeemeko ezingapha kwamandla lo Disemba akazolenza ixesha. In the process of the implementation of this decision, we are confronted with unavoidable administrative processes which resulted in the delay in the payment of the pension benefits. One of these was the requirement that the draft pension regulations and the pension benefit access forms should be tabled in Parliament first. Isebe ke likwamemelele kula magqala ukuba mabuye nganeno kwizenzo zolwaphulo-mthetho kuba efuna ukurhwaphiliza imali yaseburhulumenteni. Okwangoku ke baza kufumana isixamali esi-1250 soba mabakwazi uqhubela phambili nobomi. People keep on trying to come in. We identify a lot of frauds coming into the systems, and one looks and says, but your age, it can't be that you qualify. When we look at beneficiaries, all countries look at the first generation, and if it is the second generation, it must be. Okwangoku ke baza kufumana isixamali esi-1250 soba mabakwazi uqhubela phambili nobomi. People keep on trying to come in. We identify a lot of frauds coming into the systems, and one looks and says, but your age, it can't be that you qualify. When we look at beneficiaries, all countries look at the first generation, and if it is the second generation, it must be that the parents of this grandchild, who then became the responsibility and was adopted by the military, really became now a proper dependent, and it can be proven. Kuyabonakala ke ukuba umnqantsa uza kunyuka kula magqala omkhosi nanjengoko azukwazi ukufumana isiqhamulo sikarhulumente kulo Disemba de abe urhulumente uyazama ukulungisa la masolotya ke kohlala kunjalo ngakula magqala. NdinguAbongile Dumako kwiindaba ze-SABC ePitoli. Iqela i-African Transformation Movement lifuna inkundla ephakamileyo yaseNtshona Koloni liguqule indlela ekwaqhutywa ngayo nengxelo yegqiza le-Section 89. Ingxelo yesolotya 89 yafumanisa ukuba umongameli Cyril Ramaphosa kungafuneka ephendule malunga nebholo lasePhalaphala. Amaqela ezopolitiko asepalamente athatha inxaxheba kwingxoxompikiswano, amanye exhasa ukwamkelwa kwale ngxelo ngelixa amanye ayengaphesheya. Isimemelelo samanye amaqela ezopolitiko sokuba kuvotwe ekhusini sakhatywa ngusomlomo wepalamente, kwavotwa esidlangalaleni. I therefore Stand by my decision to decline the request for a vote by secret. Le ngxelo ibifuna isininzi ukuze yamkelwe kwaye amalungu e-ANC avota ngobuninzi bawo ukuyikhaba. It would be a travesty of justice if Parliament takes a resolution that the President should not be given an opportunity to clear his name with such serious allegations hanging over his head. It is only Parliament that is empowered to investigate the constitutional breaches and acts of misconduct of the President. Nakuba kunjalo, emva kokuthatha inxaxheba kule nkqubo, iqela le-ATM lifuna inkundla iyichithe. Eyona nto ibaluleke kakhulu ke, msasazi, apha yeyokokubana lo mntu kukhalazwa ngaye sefumene imajority eninzi nakwipati yakhe into okokubana makahlale ipresident. Loo nto ithetha into okokubana ayikho into okanye inkxaso abangayifumana kumalungu e-ANC epalamente. Noba bekuthiwa yi-secret ballot, singafumana ii-results ezifanayo okanye eziwesi kunezibe zikhona. Ngokweempepha ze-ATM ezithunyelwe ezinkundleni, usomlomo wepalamente kunye nomongameli ngabokuqala nowesibini ekufuneka bephendule, kulandele onke amaqela ezopolitiko anezikhundla kwi-National Assembly. Ndingululama Matya weendaba ze-SABC epalamente eKapa. Umphathiswa wamapolisa umnumzana Bheki Cele uthi ucimicimi wombane ukhokelele ekonyukeni kweziganeko zolwaphulo-mthetho. Ukuthethe oku eKapa. Abaphathi kunye nabo baphangela esipoliseni bebethe bhazalala kwiindawo ezohlukeneyo befuna ukuqinisekisa ukuba izixhobo zabo zityalwa kwiindawo ezinobuzaza. Boshwe iy'moto ey'ntathu zamatekisi, cishe uba zitshontshiwe, kwabe sekuboshwa nama-mandrax awu-800. Sibambeka ifemeli lapho, umkhwenyana nomakoti wakhe. Basazositshela ukuthi basebenzela bani ukuthi kwenzeke lezo zinto, kodwa kuyo kuningi, hhayi, abantu abangabhalisiwe akawunawo ama-document, hhayi, baxhaphakile. Iphondo lentshona Koloni likuluhlu lwamaphondo amathathu aphala phambili kwizinga lolwaphulo-mthetho, ecaleni kweRhawuti noKwaZulu-Natal. Bekubotshwe amagosa asuka kumacandelo ohlukeneyo begocagoca iimoto ezikulungeleleyo ukuhamba endleleni, ukuthobela umthetho, iimpepha nezixhobo ezinobuzaza. Abahlali bakwamkele oku. It's good to know that the cars on the roads are safe and the people are aware and that everything that they need to have is together. It's an actually good thing that the police are doing with the department, all of the departments that I saw today. Amapolisa athi azokuhlala evundlile ukuqinisekisa ukhuseleko ngeli xesha leholide. Thule Joka kwiindaba ze-SABC eKapa. Ukanti kutyalwe amapolisa ngamakrwala angaphezulu kuma-700 kwizikhululo zamapolisa ezahlukeneyo kwiphondo laseMpumalanga. Bebopha amabhanti ngelithi bambelela siyajika emva kokuqoshelisa uqeqesho lwenyanga ezilithoba njengamapolisa. La makrwala amapolisa athi atsha zintambo azakwenza umehluko kwidabi lolwaphulo-mthetho. Now, the changes that I will bring into this service is to uphold and protect the fundamental rights of this service and then bring the perpetrators thereof to justice. I'm happy that I graduated. I'm actually proud of myself. It wasn't easy, but I did it. Ingqwayingqwayi yamapolisa eMpumalanga ithi abaqabisisi bamapolisa baza kunceda kumalinge okulwa ulwaphulo-mthetho kwizikhululo zamapolisa nakwimimandla exakileyo lulwaphulo-mthetho. Deploying them in a strategic hotspots, places. We're talking of the malls, we're talking of the key points, we're talking of the static deployment operation whereby the vehicles are going to be stopped and searched. Imanyano yamapolisa iSAPO ithi afuneka ngamandla amapolisa athe xaxe. When we look at the high levels of crime in Mpumalanga, hijackings, kidnappings, there is a need to have more police officers. So young people need to be recruited into SAPS in order to capacitate. There is more that can be done. La mapolisa amatsha aza kutyalwa nakwimimandla elugabadele ulwaphulo-mthetho kuyo. Kwakuvimba olurhatya, amalungu ombutho omgalelo eMankweng eLimpopo akhala yazithulisa emva kokuphangwa imali yawo beyiqokelela unyaka wonke. Kodwa masiqale evenkileni. Sipotise kwabo basandula ukungena, siyaqhuba neendaba ku-SABC 1. Uyakwazi ukuzibukela kwakhona ezindaba ukuphela kwazo kwi-YouTube ngokuthi SABC Iindaba zesiXhosa. Kwinqaku lokuqala sithe Isebe lezokhuselo namagqalo omkhosi lithi alizukuba nako ukuhlawula amagqalo omkhosi ngokomde elalisikele wona inyanga kaDisemba. Iintsapho ezingama-45 ezigcinwe kwiholo yoluntu iShall Cross eThekwini nezingamaxhoba ezikhukula zango-April ziza kuba neKrisimesi engekho mnandi. Urhulumente wephondo laKwaZulu-Natal wawusikele umda ophela namhlanje ukuba ube uzifudusele kwiindawo ezinesidima ezintsapho. Iholo yoluntu iShall Cross yenye yamaziko 135 avulwe ngurhulumente wephondo laKwaZulu-Natal ukugcina iintsapho ezashiyeka zimbanguza. Ezi ntsapho zazithenjiswe iindawo zokuqhusheka iintloko ezinesidima. Urhulumente wephondo laKwaZulu-Natal ubusoloko ufuduse ezi ntsapho zingamaxhoba kanogumbe wezikhukhula zisiwa kwiindawo zethutyana. Ezi ntsapho zilapha zikholelwe ekubeni zilahlwe kwesinomhlwa, kodwa urhulumente uyakukhanyela ukuba uzilahle kwesinomhlwa. Ingxelo ethe gabalala ngeenzame zokufudusa amaxhoba ezikhukhula iza kwenziwa ngurhulumente wephondo laKwaZulu-Natal ngomso lo usayo. Umbutho wabaqhubi beloli, isebe lemisebenzi yoluntu kunye nesebe lezothutho eMpumalanga uphehlelele iphulo lokhuseleko ezindleleni eMiddelburg eMpumalanga. Ngeli xesha leholide, ukhuseleko ezindleleni lubalulekile kakhulu. Ixesha elininzi izigadla zigaxeleka ezingozini, ukudinwa, ukwenza ingeniso egqithisileyo, ukuqhuba izithuthi ezingekho semgangathweni wokuba sendleleni kunobangela wezingozi. Kungcono ukuthi sibasize, ukuthi sibabonise ukuthi impilo yomuntu endleleni, ngoba imindeni yethu ingalahleki, nokuthi futhi sikwazi ukuthi ama-operators abone ukubaluleka bokuthi uma usebhizinisini asikho isidingo sokuthi umshayeli wakho enze izinto ezingafanelanga. Ziyahlolwa izithuthi kule ndlela, kodwa iindlela zalapha zimbi, zinemingxuma, kwaye oku kunegalelo kwingozi. We are going to set aside an amount that is going to concentrate on fixing potholes. Already as a department we have bought 4 machines. Kwaye nokhuseleko lwabaqhubi bezigadla iseyingxaki njengokuninzi lwabo luhlaselwa. Singahlali yenteka mihla leyo for ukuthi siphephe thina sibashayeli la mgwaqo nje kube nevisibility leningi yamaphoyisa, because uyabona lento le yenteka ngala iborder ukuthi basikidnap basenda konke. Ya nebacashi nje nabo bacomply kahle, sebenzisane kube kuhle konke. Kusenjalo ingxoxo ziyaqhuba ukucutha umthamo wezigadla kwindlela zeli ngomyinge ka-20%. Ezinye zentsapho kwisixeko saseBloemfontein eFreyistata zikhetha ukubhiyozela ezolide zehlobo ekhaya ngelokuphepha inkcitho yokukhenketha. Uninzi lwabantu ludlula kweli phondo laseFreyistata xa lusiya kwiindawo zahlukeneyo zeli lizwe. Njengokumninzi umthamo wezithuthi kwiindlela zeli phondo, abaqhubi bakwafumana nethuba lokuphumla. We come from Johannesburg and we're going to Eastern Cape, Mthatha. We intend on spending this holiday with our family. Hopefully we get to go to the beach, but it's all about just spending time with family since we have been working all year. I am from Joburg and we're traveling to Somerset East. We're going to Somerset East because that's where my father's mother lives, so we're going to visit my granny and the rest of the family. Asinguye wonke ubani ozakuchitha ixesha kwiilwandle zeli, abanye bakhethe ukuchitha eziholide neentsapho zabo. We're gonna have a fun, we're gonna have a good holiday. We've been there before. It's a good place for the holidays. I'm definitely gonna relax with my family and eat some good food. So I'm looking for some chill vibes, just to relax, you know. Ezinye zentsapho ebutshabelwa kwiingingqi ezikufuphi naseBloemfontein zikhethe ukubhiyozela eziholide ekhaya. We just want to go to just that money, financial problems and stuff. That's where we afford. That's where our efforts are right now. No, I'm not going to the beach. I am going to come back here again. I think on the first, I really enjoy this place because it's very close to home. I don't have to travel any long distance to come here. Kusenjalo abanye bahlaba ikhwelo kubanini bendawo zolonwabo kuba baziphucule ngelokutsala abakhenkethi abatsha. Umseki we-Indoni uGqirha Nomcebo Mthembu uthi Indoni nesisombululo kwiingxaki yezimilo nokugcinwa kwamasiko nezithethe kwizizwe zonke zoMzantsi Afrika. Ukuthethe oku kumnyhadala weNdoni eThekwini. Molweni Mzantsi Afrika, luxelayo nguMiss Indoni Cultural South Africa, ikwanguye noMiss Ubuntu SA. Usimangele Kitana ugqwesile kukhuphiswano lwenkcubeko nokuzingca ngamasiko nemveli Indoni. Ubhengezwe kumagqibela kankqoyi omnyhadala owaphehlelelwa eLimpopo ze waqukunjelwa eDurban ICC. Ndibonga kakhulu kumapondo ewonke nakuMzantsi Afrika ngokundixhasa kule ndlela yam Indoni, ikakhulukazi abantwana abavotileyo nabo bonke abo bandixhasileyo. Ndithembisa ke bantu abakwethu uba esi sithaba sokuba nguMiss Indoni Cultural South Africa ndizosiphatha ngesidima nangentlonipho. Ndithi yankosi. Undlunkulu wesizwe samaMpondo uNobandla unelunda ngempumelelo kaSimangele Kitana. Simangele mntanam, Thixo asikhulisele wena, asigcinele wena nabanye abantwana bafunde kuwe. Utsho ngaloo mazwi undlunkulu uthi mntakaKitana kwakunye nabazali bakho sibulela kakhulu ngento enithe nayenza, niyenzela isizwe samaMpondo. Umgqatso wesizwe samaXhosa uzityanda igila. Ndivuye kakhulu ube kanti ndibe nethuba lokuba ndiyinxalenye ka-Indoni Miss Cultural South Africa wonyaka ka-2022, kuba ndithe ndafumana iqonga lokuba ndiqaqambise inkcubeko yam yobuXhosa kwiintlanga ngeentlanga. Umseki we-Indoni My Pride My Heritage uGqirha Nomcebo Mthembu uthi Indoni ixhonkxa amantombazana namakhwenkwe elilizwe kwimfundo nakwizakhono zokumelana neenzingo eziswantsulisa elilizwe. Ziloo mpendulo ethi thina ezindoni sizoyisiza intsha, siyibumbe, sisebenzisane nayo ukuthi ibe abantu abaqotho bakusasa. Amaqobo namaqobokazana ngalale ndleleni kunyembelekile. Kwiindaba ze-SABC ndinguJoe Manciya. Amalungu omgalelo kwilali yaseTshware kwingingqi yaseMankweng ngaseLipulukwane eLimpopo athi ajongene neKrismesi emfiliba. Oku kuze emva kokuba ephangwe imali yawo ebebegalelana yona unyaka wonke. Bebesonga imali unyaka wonke belungiselela ukugalelelana ngayo ekupheleni kwenyaka. Bebenethemba ke lokuba baza kube bephumile kumakhamandela eengxaki zemali kweli xesha leziyunguma. Kodwa amaphupha abo aye atshabalala emva kokuba baye baphangwa yonke loo mali ingange-100,000 rand. La malungu omgalelo athi aphangwe zonke izixhobo zawo kuquka ii-cellphones nemali. Bambi bathi le mali bebeza kwakha ngayo izindlu zabo ze bathenge neempahla zabantwana zeKrismesi. Uthi besihleli kule garaji indim obala imali. Ndothukile xa ndibona abafana ababini bevala igaraji besikhomba ngemipu. Baye bathi masilale phambi kokuba bathathe yonke imali. Abakwantsasana bathi baphanga ityala lokuphanga kuxhotyiwe kwaye bathi bacela wonke ubani onganolwazi ezingaphambili. The progress in terms of the investigation, it is still ongoing. We haven't yet cracked the case itself, but we are optimistic that moving forward we will crack the case. Ukanti lamalungu omgalelo ahlelwe lelishwangusha afuna ukuba oluphando lukhawuleziswe kwaye bahlabe ikhwelo nakwizigubhuxa zoshishino ukuba zibabonelele ziphose esivivaneni. Ukanti abantu baphefumle ngeli nqaku kwikhasi lethu leWhatsApp. Hayi msasazi, ukufa kusembizeni. Ngubani umntu oyaziyo ukuba nizabe nisohlula imali, niyohlulela phi ngabani ixesha? Ngomnye olilungu lalapha kwistokfela oye akhuphe loo nkcazelo. Amalungu eyitokfela kufanele ajwayele ukuthi iy'mali bayihlukanise via amabhenki, bangaphathi ucash, ngoba uma bephethe ucash bahleli vele bezobanjwa inkunzi. Ngithi-ke nje abaphephise, next time abasebenzise amabhenki. Ityumzi loo nto ithethayo, ityumzi kakhulu. Khona umama nalapho omkileyo apha elalini, qhatha abanye oomama apha befowunelwa kuthiwa uthi imali imke nenethiwekhi. Ndingazi uba inethiwekhi idibana phi nemali. Isitokfela zize nobungozi obuningi. Ukubekeka ngami ngabe ziyahlashaka bese ziyamikiswa emabhange noma zihlukaniselwe emabhange, ngoba lokuthi bayishaye bayibeke ezindlini kuzobabulalisa, ngoba igilamkhuba azinqeni nje ukuyokunokhela zifike zifuna imali. Abantu besitokfela abamameli, abafundi, because kudala kuthethwa ngabantu abarojwayo kwizitokfela. Ebenako kaloku kuyisebhankeni le nto, le mali iphuma ebhankeni, wonke umntu wesitokfele ayifumane ebhankeni imali yayo. Mna into endibona uba mabayenze abantu abadlala isitokfela ukuba imali yabo bayigcine ebhenki, kuze kuthi ngesikhathi sokuba kuhlukaniswe imali umntu eze nebhenki akhawunti yakhe, khona kuza kwehlika oku bugebengu benzekayo ezitokfeleni. Nanjengoko seliqoshelisiwe indebe yehlabathi yebhola ekhatywayo, imidlalo ye-PSL iyabuyela kweli kwiveki ezayo. Kulindeleke ukuba kubekho imidlalo phambi kokuba kuqale unyaka omtsha. Indebe yehlabathi yebhola ekhatywayo ibibanjelwe kwelaseQatar ibangele uhlengahlengiso kwi-PSL, nto leyo ebangele ukuba le isizini ingafani nezinye iisizini ezidlulileyo. Le meko ibangele ukuba abadlali baqhawule phakathi iiholide zabo zeKrismesi babuyele emabaleni phambi kwexesha. Kulindeleke ukuba igxalathelane ke imidlalo yeleague ukuleqa amaxesha. Ukapteni weSikhukhune United uLinda Mntambo uthi bakulungele oko. We are ready to handle the back-to-back games that will be coming in January, because if you look at how the season started, we were playing back-to-back. Every second day we were playing games, so it's nothing new. It's something that we are used to. Amaqela asebenzise eli xesha lekhefu ngendlela ezahlukeneyo, kodwa eyona nto iphambili ibikukupheka abadlali ukuba balungele ukumelana nolugxalathelwano lwemidlalo. Now during the FIFA World Cup break, we've been playing friendlies back to back just to see how far we are in terms of fitness with the new coach Brendan Truter. So we're also getting to know his style of playing, his game model, and I think we are almost there, you know, almost ready to kick off the first game against Amazon. Ukanti imidlalo ye-PSL kulindeleke ukuba ithabathise kwakho ngomhla wama-30 apha kuDisemba. Ezangomsindaba ziza noogxa bethu ngesiZulu. Kamnandi mawethu.